Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi fin-jaa njiec daaih seix i muoz-dorn nyei heuv nyei gouv, mbuo mienh muoz tengx jienv muangx oc. Loz-hnoi naaic, maaih norm laangz maaih i muoz-dorn. Mv deix i muoz-dorn naaiv la'buo nyei diex maac daic nziouv nzengc aqv. La'buo ganh gan jienv doic yiem hlo daaih hnangv. O, zoux gau ninh nyei diex maac daic mienh naaiv la'buo daaih yiem longx nyei mv baac se yaac daaih doh doh naanc naanc nyei yiem hnangv. Zoux gau mv dauh ninh nyei gorx naaiv hlo aqv. Taux ziangh hoc lorz duqv auv daaih longc jienv. Ninh gorx mbuo, ninh nyaam mbuo heuc ninh nyei youz naaiv ganh cuotv mingh. Naaic ninh gorx mbuo m'daaih nzaeng naaic la'buo nyei domh biauv naaic yiem nyei. Yiem gau la'buo yaac yungz duqv i muoz fu'jueiv baav lienh naaiv, la'buo maaih biei dauh mienh. Maaih ninh nyei youz wuov dauh wuov, ninh gorx mbuo daaih heuc cuotv mingh ganh zoux norm biauv faix nyei yiem jienv ndau ga'hlen, zorqv deix ndiangx daaih zoux jienv ndiouh, zoux jienv caa zuangx jienv naaic, daaih zorqv hauv daaih huon mbaeqc jienv ga'hlen, huon gomv jienv bun ninh nyei youz yiem jienv. Se gorngv mbiungc se mv liemh, nyutc mv pui nyutc hnangv. Maaih ninh gorx mbuo naaic daaih yiem norm domh biauv naaic daaih se yaac hlo nyei lorqc. Maaih ziex qongx ziex qongx wuov, gomv yaac gomv duqv nor longx nyei. Naaic loz-biauv naaic haaix nyungc yaac cuotv daaih maaih nzoih nyei. Zoux gau la'buo i muoz naaic se yaac daaih bun nqoi yiem nyei. Mv baac la'buo yaac daaih juangc jienv gong zoux, zoux daaih cingx daaih bun nqoi cun-gaeng. O, zoux gau naaic, m'hiaangx naaic ndau wuov, la'buo mingh siou mbiauh mborqv duqv baav lienh duqv 10 mbuoqc cuqv wuov hoc. Ninh gorx m'dauh naaic ziangh daaih se yaac m'daaih ziangh ziangx hnyouv hlo nyei mienh. Haaix naaiv yaac m'daaih kungx douh oix hnamv longc camv. M'hnoi naaic la'buo i muoz mingh ndiev naaic siou mbiauh mborqv mbiauh, mborqv duqv deix 10 mbuoqc cuqv ziangx daaih, ninh gorx yaac aengx hnamv hnyouv hlo, oix hnamv nduov ninh youz bun ninh gauh camv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei youz, Aav, youz laai aac, yie naaiv gorx naaiv meih ganh zungv buatc jienv nyei. Gorx mbuo naaiv se yaac baav lienh naaiv ziangh biauv mienh yaac maaih biei huov mienh, maaih biei norm nzuih nyanc. Meih nyei se maaih meih ganh hnangv. Hnangv naaic mbuo bun nqoi daaih duqv yietc dauh duqv biaa mbuoqc nor nyungc, yie yaac haaix jangx kuei deix nor, deix yaac mv gaux yie mbuo nyanc mv bei. Aav, gorx hnamv daaih nyungc se meih nyei mienh gauh zoqc aeqv, meih longc buo mbuoqc. Gorx mbuo mienh gauh camv aeqv, gorx mbuo longc biaa mbuoqc. Hnangv naaic meih youz hnamv gaax duqv fai se mv duqv nor. Ninh youz hnamv hnamv, ninh youz gorngv, Aav, gengh zeiz nyei gorx aac. Mbuo nyei mienh gauh camv hnangv naaic se daaih hnangv naaic maah. Liuz aeqv, cingx daaih zorqv daaih bun nqoi aeqv, zorqv duqv buo mbuoqc daaih bun ninh nyei youz. Ninh nyei gorx duqv liuz siec mbuoqc cuqv. O, norm ziangh hoc naaiv se ninh youz nyei daaih dorh jienv nzuonx nyei lorqc. Dorh nzuonx mingh an jienv ndiev biauv liouh jienv hiaangx dong naaic daaih gaux ninh nyanc. Maaih ninh gorx mbuo nyei naaic se dorh nzuonx daaih, ninh gorx mbuo i gox naaic, m'daaih zorqv la'buo nyei deix ninh youz nyei bun daaih zorpc jienv naaic. La'buo zorqv deix daaih liouh jienv nyanc naaiv, zorqv deix dorh mingh maaic, duqv deix nyaanh camv deix nyei dorh jienv daaih siou jienv. Muonz naaic i hmuangv nyei naaic saauv zinh saauv nyaanh aqv. O, saauv se gengh haiz duqv camv deix nyei maah. Mv baac ninh nyei auv wuov dauh yaac aengx hnyouv hlo haic nyei. Nduov ninh nyei youz nyei cuqv daaih maaic duqv nyaanh camv nyei, mv baac zungv aengx heuc mv daaih. Naaiv gengh se gengh nduov mv daaih youz bun cuqv mbuo maaic mi'aqv. Mv baac duqv nyaanh zungv haiz mv camv, zungv haiz mv gaengh horpc heuc ni, naaiv aengx duqv camv deix nyutc siangx aqv. Naaic m'daaih yietc zoux duqv camv, yietc zoux heuc hlo. Hnangv nor zungv yietc zoux mv horpc ninh nyei heuc. Ninh nqox ninh auv yaac m'daaih fih hnangv. Mv baac ninh nyei auv dauh wuov yaac aengx heuc gauh hlo deix. Zoux gau mv lauh camv, maaih dauh fin-jaa ong njiec daaih seix la'buo nyei heuc loh. Hnoi naaic doix jienv lungh duih mbiungc hlo nyei, borngz mba'litc pipung paengx nyei wuov, nziaaux yaac nor deix hlo aqv. Haiz m'ndau gaengh ka'lau naaic, maaih dauh ong taux naaic daaih heuc kuaaiv gaengh. Dauh ong naaic ninh daaih taux m'dauh ninh nyei gorx m'dauh ndaangc naaiv. Taux naaic gaengh ka'lau daaih heuc kuaaiv gaengh oc. Norm ziangh hoc naaic se lungh muonz zanc, aav lamh ndaamv muonz aqv. Ninh gorx muangx haiz maaih mienh heuc ninh kuaaiv gaengh aqv, ninh daaih youx gau aqv naaic. Ninh gengh se youx kaeqv gau aqv loh. Ninh cingx daaih cuotv mingh kuaaiv gaengh mv baac aeqv, buatc maaih dauh ong buix kuaaiv buatc ei huv huv wuov souv jienv naaic gaengh hlen. Zuqv deix lui-houx yaac daaih huv huv hnangv. Mba'bi yaac mv gaengh baeqc lorqc, mba'bi huaatv jieqv nyei, siam fitv fitv wuov siam zungv huaatv jieqv nyei hnangv. Siam ndongc haaix nyei ndaauv souv jienv naaic. Dauh ong gorngv, Dorn aac, meih maaih haaix naaiv nyanc nyei fai se maaih hnaangx zengc hnaangx naamh nyei fai se? Yie gaax meih tov yienh hnaangx naamh nyanc oc. O, ih hnoi yie cuotv jauv go haic, daaih gau taux naaiv ndau ndaamv-jauv taux maaih naaiv gengh se yaac mv gaengh taux dorngx. Haiz heuc sie haic mv maaih qaqv mingh aqv. Lungh nyei duih mbiungc nor doix hlo aqv. Liemh gau yie ndorn nzengc aqv nor. M'dauh dorn naaic ninh daaih gorngv, Mv maaih haaix nyungc nyanc lorqc, yie mbuo mv maaih hnaangx zengc, mv maaih hnaangx naamh haaix ndau. Meih oix mingh haaix ndau lorz mingh hnangv, yie mbuo naaiv mv maaih nor. Dauh ong naaic gorngv, Aav, dorn aac, naaiv huaangx haic aqv. Yie yaac mv lamh mingh haaix ndau aqv waac. Mv nyungc se dorn meih mangc gaax maaih dorngx bueix nyei, bun yie ganh meih bueix muonz naaiv lungh njang njang ndorm yie daaih maanc mingh maah. Naaiv lungh duih mbiungc hlo haic, yie haiz gengh haiz mingh mv duqv aqv, yaac heuc sie haic aqv. Zoux gau ndorn daaih kouv haic nyei nor. Ninh nyei auv yiem wuov huaav gu'nyuoz biauv muangx haiz daaih katv katv nyei gorngv waac haic nyei hlo. Mv maaih dorngx bueix lorqc, heuc ninh oix mingh haaix ndau mingh hnangv. Mbuo naaiv mv maaih dorngx bueix nor. Ninh nqox daaih aengx nzipv jienv ninh auv nyei waac gorngv aqv. M'nitv naaic meih ganh haiz jienv, meih zuqc hiuv aqv. Oix mingh haaix ndau gaanv mingh aqv, yie mbuo naaiv yie mbuo tengx mv duqv meih oc nor. O, gorngv waac setv hnangv, ninh deix yietc siangx wuan gaengh nqaapv jamx dangh zorqv gaengh sun jienv. O, dauh ong mv duqv ninh yaac daaih dau guinh sin, mangc njiec ndiev maengx bung naaiv buatc ninh nyei youz nyei biauv daaih yiem mbaaih jienv. Ninh gorx naaic leih yaac mv go camv. Ninh cingx daaih hungx jienv ninh nyei youz nyei biauv wuov mingh. Mingh taux wuov heuc ninh youz, Maaih mienh yiem biauv nyei fai se koi gaengh oc nor. Naaiv ziangh hoc naaic buangh jienv ninh nyei youz za'gengh zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx. Ninh youz yiem gu'nyuoz biauv dau, Haaix dauh fai se zuov dangh oc nor. Ninh youz mingh koi gaengh cuotv daaih, o, buatc wuov dauh ong zuqv jienv lui-houx huv huv wuov. Duih mbiungc hlo daaih liemh wuov dauh ong se daaih ndorn nzengc aqv. Dauh ong naaiv daaih buix kuaaiv ba'eix huv souv jienv naaic gaengh ndaangc. Sin ndorn daaih, juangh daaih, daaih njuonv njuonv nyei souv jienv naaic. Dauh ong gorngv, Dorn aac, bieqc duqv biauv nyei fai se nor? Dauh dorn gorngv, Duqv nyei oc, ong aac, njongc bieqc biauv. Yie bieqc ndau daaih yie buov douz bun meih nzaaux oc. Naaic ong mingh haaix ndau gengh ndorn haic juangv haic aqv. Waac korv-lienh ong jiex nor. Dauh ong gorngv, Aav, yie mingh wuov huaav yie mbuo nyei deic-bung naaic, yie mbuo daaih wuov huaav haaix norm norm deic-bung daaih gauh go haic. Daaih mv taux, taux naaiv ndaamv-jauv aqv, yaac heuc sie, lungh duih mbiungc yaac liemh ndorn haic juangv haic nyei, mv maaih qaqv yangh jauv aqv. Mangc gaax dorn meih maaih hnaangx nyanc nyei, yie ganh meih tov yie hnaangx naamx nyanc nor. Dauh dorn gorngv, Mv benx haaix nyungc ong aac. Yie ziouc zic nyanc hnaangx aeqv, mv maaih haaix nyungc orv kuv hnangv. Lai hnaangx yiem daaih maaih gaux nyanc nyei. Ong juangv haic aqv. Cuotv daaih yie buov douz bun ong nzaaux jorm deix maanc daaih nyanc hnaangx nor. Dauh dorn ceix daaih buov jienv douz naaic hiaangx nyei, bun dauh ong yiem naaic ziqv, yiem naaic nzaaux douz. O, yietc bieqc nzaaux douz yietc bieqc gorngv waac. Mv dauh dorn ceix daaih zuov mv dauh ong nzaaux douz jorm deix aqv. Ninh bun ninh nyei dieh daaih nitv jienv naaic da'nzauc gorn, hiux hnaangx daaih bun mv dauh ong jauv naaic yiem naaic nyanc hnaangx. Yietc bieqc nyanc hnaangx yietc bieqc gorngv waac. Dauh ong naaic gaax dorn nyei diex maac fai se muoz-doic ni mv maaih fai se buatc dorn ganh yiem hnangv nor. Dauh dorn ninh gorngv se, O, ninh nyei diex maac daaih ndortv nziouv nyei aqv. Maaih la'buo i muoz-dorn ganh yiem, yiem gau aeqv, ninh nyei gorx longc daaih auv daaih ninh ganh zoux biauv cuotv naaic, maaih ninh nyei gorx dauh yiem wuov loz-biauv. Gorngv mbuox dauh ong hnangv naaic. Buatc dauh ong naaic heuc sie nyei, nyanc hnaangx daaih gengh se yaac buatc nyanc siepv nyei, ziex koux ziex koux nyanc dangh nor yaac biouv nyei. Mv dauh ong nyanc baac hnaangx yiem naaic nzaaux douz dangh nor, ziqv dangh ninh nyei sin jorm, ziqv dangh ninh nyei lui-houx nqaai nzengc mingh aeqv. Ninh ceix daaih gorngv mbuox mv dauh dorn, ninh souv jiez sin daaih huaang huaang wuov. Ninh gorngv, Dorn aac, wuov nyungc meih yiem biauv beuv, yie zuqc aengx cuotv jauv zuqc mingh aqv nor. Dauh dorn yaac baav jienv mv dauh ong, mv bun dauh ong mingh. Ong aac, naaiv lungh duih mbiungc hlo haic, ong mv dungx mingh. O, meih nyei naaic buatc ei yaac huv nzengc nyei, meih buix jienv mingh dangh nor, meih zungv daaih ndorn nzengc hnangv. Mv faanh mingh aqv, jauv yie yiem naaiv huon bueix muonz yie naaiv nor, njang ndorm maanc daaih mingh nor. Dauh ong gorngv, Wuov yiem naaiv ciou faanh meih haic ni nor. Dauh dorn gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Yiem naaiv se cou-cou louz-louz nyei, huon bueix hnangv, huon yiem hnangv, bingx duqv mbiungc liemh mv ndorn nyei hnangv, ong aac nor. Gorngv mv dauh ong cingx daaih dingh njiec daaih, mv dauh ong ziouc mv mingh aqv. Dauh dorn naaic heuc dauh ong gueiv yiem naaic nzaaux douz. Ninh mingh zorc longx ninh nyei coux bun mv dauh ong bueix nor. Ninh mingh taux mingh zorc, zorc longx ninh nyei ziqc suangx daaih heuc mv dauh ong faaux naaic ninh nyei coux mingh bueix. M'zung coux naaic se yaac faix nyei, hemc nyei hnangv. Mv daaih gaux yietc dauh mienh ganh bueix hoc hnangv. Ninh heuc mv dauh ong naaiv faaux naaic coux mingh bueix. Maaih ninh ganh naaiv, ninh zorqv naaic mbaeqc-nqaauv daaih taan, taan jienv naaic ting, bueix naaic ting. Dauh ong gorngv, Dorn aac, meih bun coux yie bueix aqv, meih ganh mingh bueix naaic ting. A'hitv deix naamx daaih meih buov haa ni nor. Dauh dorn gorngv, Mv benx haaix nyungc, ong aac. Yie naaiv se yie mbuo houh saeng mienh. Yie mbuo bueix haaix ndau yaac m'daaih duqv nyei lorqc. Ong mv dungx nzauh heix, ong gunv orn fim bueix njormh kuv nyei m'daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac mv dauh ong bueix gu'nguaaic coux. M'dauh dorn naaic ninh daaih bueix jienv naaic ga'ndiev ndau aqv. Bueix njormh ziangh muonz nor, nqa'haav ndorm m'dauh ong yietc nziouv nyei jiez sin daaih ndongc haaix nziouv. Dauh ong mingh taux m'dauh dorn naaiv mingh faatv nyei naaic, mbaix mbaix m'dauh dorn nyei ziepc daanx, Heuc mv dauh dorn, Dorn aac, njongh jiez sin aqv, lungh njang aqv nor. Dauh dorn ceix daaih jiez sin daaih. O, ong jiez sin nor nziouv lorqc aac. Dauh ong gorngv, Aeqv, ong njormh gaux nyei aqv. Meih njongh jiez sin aqv, dorn aah. Naaiv meih nyei hnyouv longx nyei, mv nqemh ong jopc kouv, mv nqemh ong ndo wuov nyei gox, buatc ong jiex jauv meih yaac bun hnaangx ong nyanc, bun dorngc ong bueix, duqv nyanc biouv, duqv njormh gaux aqv, ong se haiz longx hnyouv haic loh. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv se lungh njang aqv, dorn aac, meih njongh jiez sin daaih, ong dorh jienv meih mingh wuov huaav lomc mingh. Ong dorh meih mingh zorqv nyungc ga'naaiv nzuonx daaih ndo wuov nyei longc. Meih gunv gan jienv ong mingh, meih buatc meih hiuv aqv nor. Dauh dorn ceix daaih jiez sin daaih nzaaux nzengc hiuon, gan jienv dauh ong mingh aqv loh. Daaih hungx jienv wuov jiex gemh naaic mingh hnangv. Mingh gau aqv, gengh se go haic aqv loh. Mingh bieqc liuz ziex norm zorng ziex norm horngz, mingh taux jiex gemh maeng ndiev, mingh taux jiex mbaengx-ndiev naaic mingh. O, taux naaic mbaengx-gorn naaic se buatc maaih norm mbaengx-kuotv longx nyei, hlo jangv nyei, yaac ndongc haaix nyei ndo. Mv dauh ong dorh jienv ninh bieqc norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh aqv. Bieqc taux naaic gu'nyuoz ndo nyei, m'daaih buatc maaih dauh juv zueiz jienv naaic. O, dauh juv naaic se yaac mv zeiz gorngv geh zien naaiv mbuo nyei juv lorqc. Dauh juv naaic se la'bieiv benx daaih hnangv. Yietc norm la'bieiv hnangv mv baac daaih mangc jienv yietc dauh juv aqv. M'dauh ong zorqv ninh nyei biaav-mbiaac naaic nqaux buov siangx m'dauh juv nyei m'nqorngv, gorqv, gorqv, gorqv deix mbui. Nqaux buov siangx dingh mingh aeqv, buatc dauh juv naaic ziangh zuqc morngx jienv ninh nyei nza'baengx hnangv. Mangc naaic nza'baengx gu'nyuoz uv, da'jiem ndunh yiem naaic gu'nyuoz camv gau aqv. Dauh ong ninh gorngv, Dorn aac, meih nyei hnyouv longx nyei, ong mv maaih haaix nyungc bun meih. Ong bun deix nyaanh, bun deix jiem naaiv gu'nyuoz naaiv, meih oix longc meih ganh zorqv jienv nzuonx. Dauh dorn gorngv, Wuov yie mv tengx duqv haaix nyungc ong, yie mv zuqc longc haaix nyungc lorqc. Gorngv baac hnangv, o, nziemv m'zing mv baac dauh ong haaix ndau nyei. Mv dauh ong ceix daaih mangc yaac mv buatc nyei, mv baac yaac haiz mv dauh ong nyei waac. Gorngv waac daaih aengv ninh nyei normh. Haiz mv dauh ong gorngv, Dorn aac, meih longc jiem meih gaanv zorqv aqv. Ong gorngv mbuox meih, naaic jiem naaic se meih yietc siangx zorqv duqv ndunh hnangv oc. Yietc hnoi meih zorqv duqv siangx, yietc siangx meih zorqv duqv ndunh hnangv, meih mv dungx zorqv camv oc. Meih jangx longx nyei, meih mv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Mv norm dorngx jauv jienv mv dauh juv naaiv, jauv jienv mv deix jiem naaiv, meih mv dungx gorngv mbuox haaix dauh oc. Meih ganh hiuv duqv hnangv. Naaic yietc hnoi meih daaih daaih zorqv duqv siangx, yietc siangx meih daaih zorqv duqv ndunh hnangv naaic hnangv. Meih jangx longx ong nyei waac oc nor. Gorngv liuz yaac mangc mv buatc mv dauh ong, yaac mv haiz mv dauh ong haaix ndau nyei. Ninh cingx daaih cau ninh nyei buoz lom bieqc naaic gu'nyuoz juv nyei nza'baengx zorqv duqv ndunh jiem ndongc haaix nyei hlo cuotv daaih, njiemv njiemv lorz lorngx wuov. O, dapv jienv mv ndunh jiem nzuonx naaiv loh. M'daaih yiem naaic daaih yietc hnoi ninh daaih daaih lom siangx, yietc hnoi zorqv duqv ndunh jiem dorh nzuonx. Daaih zorqv gau duqv camv hnoi nyei liuz, ninh zuqc jangx zuqc ninh maaih dauh gorx. Jangx zuqc ninh nyei gorx mbuo naaic maaih i muoz fu'jueiv, la'buo i huaangv naaic se la'buo zuqc yaac haaix nyungc mv maaih gaux camv, mv maaih mbietc camv lorqc. Ninh jangx zuqc ninh nyei gorx naaic haiz korv-lienh nyei. Ninh se daaih dorh duqv ndunh jiem bun ninh nyei gorx, bun ninh nyei nyaam. Ninh gorx jauv ninh nyei nyaam gorngv wuov, meih naaic se ndongc haaix nyei jomc hnangv. Meih haaix ndau lorz duqv jiem daaih naaic waac, maaih jiem ndunh daaih bun ninh mbuo nyei. Viv zorqv ndunh jiem ndunh daaih mangc gengh se ndongc haaix nyei nzueic, la'buo i hmuangv gengh oix gau loh. Mv baac ninh nyei youz gorngv se mbuox ninh nyei gorx mbuo, heuc ninh gorx mbuo ninh nyaam mbuo hiuv duqv longx hnangv, mv zuqc naaic ninh, mv duqv naaic ninh. Naaic ninh mv gorngv duqv, yiem haaix ndau duqv daaih naaic ninh mv gorngv duqv. Heuc ninh nyaam mbuo gorx mbuo hiuv duqv longc jiem daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac ninh youc nzuonx aqv. Maaih ninh gorx jauv ninh nyaam maiv daaih hnamv cuotv loh, haiz ninh youz bun duqv ndunh jiem ninh mbuo, ninh mbuo youc aengx hnyouv hlo aengx hnamv longc gauh camv. Ninh auv gorngv wuov naaic, ninh youz haaix ndau duqv jiem daaih, mv nziex mingh zoux zaqc nimc daaih fai se nor. Ninh gorx dauh ninh gorngv se ninh hiuv duqv ninh youz nyei hnyouv nyei. Ninh youz naaic mv dorv haaix zanc daaih haih mingh zoux zaqc lorqc. Ninh auv ceix gorngv, o, nyungc nziex ninh mingh witv duqv jiem mbaac. Ninh nqox ceix daaih gorngv, witv nyungc nziex gengh zien hnangv naaic mbaac nor. Ninh auv gorngv, mv nyungc se mbuo yiem naaiv cai hnangv nor, gorngv faaux gorngv njiec mbuo yaac mv hiuv duqv zien jaav. Hnangv naaic se mbuo mingh cienh jienv mangc gaax ninh aqv. Cienh jienv gaax ninh mingh haaix ndau zorqv duqv jiem nor mbuo cingx daaih hiuv aqv nor. Gorngv baac aeqv, la'buo deix i hmuangv daaih baeng zaqc mingh ninh youz nyei biauv wuov mingh cienh jienv ninh youz. Ninh youz yiem haaix ndau yaac m'daaih cienh jienv. Ninh nqox ninh youz mingh zoux haaix nyungc aeqv, ninh mbuo daaih i hmuangv naaic m'daaih mingh cienh jienv. Bieqc bieqc cuotv cuotv ninh mbuo daaih cienh jienv gan jienv mingh oc loh. Zoux gau nqa'haav hnoi naaiv, cienh jienv gan jienv ninh nyei youz mingh jiex baengx-kuotv naaic mingh zorqv jiem. Ninh youz yaac mv hiuv duqv ninh nyei gorx mbuo cienh ninh. Ninh daaih gan jienv naaic jauv naaic mingh, mingh taux jiex lomc naaic, bieqc naaic gu'nyuoz baengx-kuotv mingh lom duqv nor jiem cuotv daaih. Ninh gorx mbuo ciepv buatc naaiv, uv, ninh youz zorqv duqv jiem daaih nzueic haic nyei gengh oix haic aqv. Zuov ninh nyei youz dorh jienv gan jienv jauv nzuonx piatv mingh. I hmuangv daaih cienh jienv ninh youz sorpc mingh piatv naaiv, la'buo yaac a'heiv aqv loh, hei hungx heix nyei, njongh daaih zorqv jiem, njongh daaih zorqv jiem nor, daaih gan jienv naaic jauv bieqc gu'nyuoz mingh. Buatc naaic gu'nyuoz dauh juv naaic nza'baeng gu'nyuoz jiem daaih lorqc lorqc nyei gu'nyuoz nza'baeng ndaaih haaix nyei camv. Ninh nqox sung buoz mingh lom jiem. Ninh auv dauh hnyouv hlo aengx gan jienv aengx sung buoz mingh jauv jienv ninh nqox lom. O, lom buoz bieqc mingh aqv. M'dauh juv naaic se juv la'bieiv naaic ninh daaih ziangh zuov sorqv ninh nyei nza'baeng ngaatc nqaapc jienv. Mv deix i gox aeqv, ndongc haaix nyei tor tor mv ndutv ninh mbuo nyei buoz. Heuc faaux heuc njiec nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei hnangv nor zoux yietc noic mv duqv m'dauh juv nyei nza'baeng nqoi. Yie naaic zoux gau nyiemv gau gengh kouv haic ov, tinx gau gengh kouv haic nyei. Cingx daaih haiz m'dauh ong nyei waac cuotv daaih, haiz m'dauh ong nyei waac aengx daaih gorngv, naaic se mbuo mv dungx gorngv longc qaqv tinx longc qaqv tor lorqc. Mbuo aengx longc qaqv mv baac mbuo mv haih tor duqv mbuo nyei buoz ndutv cuotv aqv. Naaic mv weic haaix nyungc lorqc, naaic se weic laaix mbuo nyei hnyouv hlo. Hnyouv yaac nor deix njaapv, hnyouv yaac nor deix kouc aac. Hnyouv mv longx mv haih tengx mienh. Hnyouv hlo daaih mbuo nyei maengc mv ziu duqv. Mbuo zorqv hnangv mingh zorqv taux duqv nor naaic, lungh zaangc ninh mbuo maiv bun mbuo lorqc. Mbuo mv faanh hnamv camv aqv, mbuo aengx hnangv nor deix. Ih zanc naaiv se mbuo nyei buoz zungv mv haih zorqv duqv ndutv aqv, naaic mbuo daaih zuqc ngaih aqv loh nor. Gorngv waac hnangv yaac mangc mv buatc mienh haaix ndau nyei. M'deix i gox daaih tov faaux tov njiec, tov bun ninh mbuo duqv la'buo nyei gu'nguaaz buoz cuotv daaih, la'buo Mv zoux hnangv naaic aqv. Jiex liuz la'buo tiuv yienc la'buo nyei hnyouv, la'buo zoux longx aqv nor, ndongc haaix nyei gorngv ov, gorngv mv maaih haaix dauh muangx la'buo. Daaih nor deix tin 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 naaic zoux hnangv. Zoux gau la'buo i gox naaic daaih ziangh zuqc daic naaic gu'nyuoz nyei. Naaic la'buo nyei maengc mv ziu duqv, lungh zaangc mv bun ninh mbuo, la'buo daaih zuqc ngaih hnangv naaic. Mv deix gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie aengx gorngv diuc nouh gauh njaaux la'benv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh la'benv buov zoiv nyei. Ninh nyei biauv naaic haaix nyungc yaac daaih maaih nzoih haic nyei. Ninh hiaangx dong naaic daaih nor deix mingh maaiz maaic zoux se eix. Zoux gau naaic ninh nyei biauv naaic se daaih nouh gauh camv nyei. Nouh gauh dorn yaac maaih, nouh gauh sieqv yaac maaih. Yiem jienv naaic tengx ninh zoux gong, goux biauv nyungc horngh. Zoux gau dauh, maaih dauh nouh gauh dorn. Dauh nouh gauh dorn naaic se haaix zanc zuqc yaac daaih gan dauh ong aqv. Haaix zanc zuqc yaac yiem nitv ninh. Dauh nouh gauh dorn daaih taux daaih gorngv mbuox m'dauh ong, Ong aac, mbuo nyei biauv naaiv maaih norm dorngx nqaan huv nzengc aqv. Tong kuotv daaih mbuo oix zuqc mbiev jienv naaic. Mv mbiev nor a'hitv deix aeqv, duih mbiungc naaiv haaix ninh njiec, mbuo ndorn haic mv benx yiem ov nor. Dauh ong gorngv, Aav, naaic tong diqv dien hnangv fu'gam nziex. Mv zuqc mbiev lorqc. Haaix zanc ninh tong hlo da'maanc daaih mbiev nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, O, ong aac, ong buatc faix naaic ong mv mbiev aqv. Njang hnoi ninh tong kuotv camv daaih mbuo aengx gaux fatv mv haic mbiev ong aac nor. Dauh ong ninh gorngv, Aav, meih zoux nouh gauh hnangv, meih mv duqv daaih nzaeng waac, mv duqv daaih gorngv aengx njaaux yie. Yie gorngv hnangv nor hnangv nor hnangv, mv duqv gorngv camv aqv nor. Dauh nouh gauh dorn cingx daaih mv gorngv naaiv mingh. Ninh se daaux sin mingh aqv nor. Dauh ong yaac aengx gorngv, Heuc m'dauh nouh gauh dorn naaiv meih njongc mingh lorz i dauh maaz daaih naaic, gatv miev uix ninh mbuo biouv nyei. Mbuo aav lamh deix mingh wuov ndiev tor huoc aqv. Mangc gaax njang hnoi meih jauv jienv yie mingh wuov ndiev mungv naaic, mingh ndiev hei naaic, mingh tor huoc nzuonx daaih maaic nor. Dauh nouh gauh dorn cingx daaih mingh, ninh mbuo naaic maaih maaz camv nyei, mv baac ninh mingh gengh duqv i dauh maaz gouv hlo nyei, zuov jienv naaic, bun liuc la'haic, bun miev la'haic nyanc biouv nyei, zuov jienv m'dauh ong haaix zanc aeqv, m'dauh ong mingh nor se daaih mingh aqv. Zoux gau nqa'haav hnoi naaiv se m'dauh ong gorngv se zuqc mingh aqv nor. Dauh nouh gauh dorn jauv m'dauh ong naaiv deix yietc dauh ken dauh maaz, yietc dauh gih dauh nor mingh. Mingh maengx naaic mv tor huoc naaic deix yietc dauh gih dauh maaz, gih jienv maaz mingh aqv. Mingh gau yietc hnoi huaangx cingx daaih mingh taux ndiev hei mingh. Taux ndiev hei mingh maaiz ziangx huoc la'haic daaih zorqv an longx ndiev nzengc mingh, la'buo mingh cingv biauv daaih bueix ni. Taux ndiev hei naaic mv maaih mienh guenx, ninh mbuo noic mv duqv biauv bueix. Ninh mbuo zuqc mingh cingv mienh nyei biauv daaih bueix. Muonz se bueix gau lungh njang aqv. Dauh ong yietc nziouv jiez sin daaih heuc dauh nouh gauh dorn naaic mingh zorqv huoc daaih jaa jienv naaic maaz dorh, longc maaz tor huoc nzuonx. Naaic se deix huoc naaic se bun dauh nouh gauh dorn wuov deix maaz, wuov dauh maaz tor maah. Maaih dauh ong nyei maaz wuov daaih liouh jienv bun dauh ong ganh gih. La'buo zorqv mv deix maaz naaiv daaih tor jienv mv deix huoc nzuonx. Mv zuqc siangx dauh nouh gauh dorn naaiv daaih zuqc yangh jauv loh. Yangh jienv jauv nzuonx naaiv, maaz yangh jauv naaic se siepv nyei. Nzuonx gau youc ih kaaix faaux zorng faaux maengx hnangv, faaux juix nzengc hnangv camv nyei. Dauh nouh gauh dorn yangh gau gengh se zaux mbai nzengc aqv, mv maaih qaqv. Ndongc haaix zuqc zuqc mv zaaic maaz. Ninh gorngv, Ong aac, naaiv gengh haiz kouv haic nyei. Hitv dangh baav kuonx mangc daaih mingh aqv. Naaiv yie haiz zuqc mv zaic mbuo. Douc ong gorngv, Aav, meih gengh se hitv kuonx hnangv naaiv laeh. Hitv dangh nzuonx nzuonx taux biauv aengx hitv kuonx nor, deix huaang nzengc zouv nzuonx taux biauv kouv haic, longc qaqv mingh hnangv, mv dungx gorngv camv aqv nor. Aengx mingh mingh gau se ninh gengh haiz hanc daaih ndiepv norm yaac ndiepv norm. Yuoqv haic ov, yangh gau jauv naaic gengh se kouv haic, yuoqv haic nyei. Ninh zuqc aengx gorngv aqv, Ong aac, gengh se mv maaih qaqv nyei yie aac. Zuqc hitv dangh kuonx naaiv, zoux nyungc gengh nzuonx mv duqv aac. Yie zuqc mv zaic mbuo aac, meih geh jienv maaz, jauv jienv maaz mingh sieqv maah nyei. Douc ong gorngv, Nyei se hitv se hitv maah. Jiex maengx nor biauv naaic nyanc lungh aan mbuo hitv dangh kuonx nor mangc daaih mingh. Ndau maengx nor naaic maaih nor biauv nor, ndau jauv-hlen naaic, la'buo yienc daaih biou jienv hnaangx nyei, la'buo nzuonx taux nor biauv naaic, la'buo bieqc nor biauv mingh tov nor biauv, biauv-ziouv mienh naaic bun ninh mbuo zueiz naaic hitv kuonx nyanc lungh aan nor, biauv-ziouv yienc daaih bun ninh mbuo yiem nyei. La'buo yiem naaic nyanc hnaangx aeqv, zorqv liuc daaih uix maaz. La'buo nyanc biouv hnaangx aeqv, mv dauh dorn naaic gorngv ninh haiz henv deix daaih. Mv dauh ong yaac aengx cui aqv. Ov, yungh mingh zorqv maaz daaih mbuo bov maaz-dorc faaux jaa jienv, aengx mingh aqv nor, dangh nzuonx mv taux biauv. Mv duqv aengx zorqv maaz daaih jaa jienv, an jienv maaz-dorc tor jienv aengx nzuonx aqv. Mingh duqv yietc douc nor, mv dauh dorn buatc tor huonx dauh maaz nyei maaz-zaangv naaic ndutv nor ding mingh. Ninh gorngv mbuox mv dauh ong, Ov, ong aac, maaz-zaangv ndutv nor ding aqv, oix zuqc zorc dangh nor mbuo cingx daaih nzuonx duqv. Dauh ong gorngv, Mv zuqc lorqc, yietc norm ding hnangv zuqc hnangv naaiv zorc laeh. Meih zorc liuz maaz-ding naaic, norm maaz-zaangv ding naaic, hitv dangh zungv huaangx loh, hnangv haaix nor nzuonx duqv taux biauv? Mv lanv lih ninh hnangv, mv gamh nziex nor. Dauh dorn gorngv, Aav, ong aac, meih mv zorc nor mingh dangh nor naaic, maaz-zaangv ndutv nzengc mingh wuov nzutc siangx aeqv, maaz hoic yangh mv duqv jauv nzuonx mv duqv, mbuo aengx gauh fatv deix nzuonx mv taux biauv hnangv nor. Dauh ong gorngv, Meih mv dungx gorngv camv. Meih zoux nouh gauh fai se meih zoux ziouv? Zoux nouh gauh nza'baengx zuqc yiem nor camv aac, waac zuqc yiem nor camv aac. Kungx haiz nzaeng, kungx haiz gorngv yie hnangv. Mv dungx gorngv camv aqv, longc qaqv nzuonx hnangv, nzuonx siepv hnangv. Dangh nzuonx mv hingh. Meih yietc zeiz gorngv camv, yietc zeiz baeng ziangh hoc. Dangh mbuo nzuonx huaangx daaih kouv, gaanv sic nzuonx aqv nor. Ov, gorngv dauh ong mv muangx aqv. Daaih nor deix yangh jienv jauv, daaih nor deix faaux juiz, nor deix tor huox yaac nor hieh aac. Daaih nzuonx gau daaih naaic maaz-zaangv ziangh zuqc wuov ndutv nzengc yaac mv maaih maaz-zaangv yaac. Dauh maaz gunv zoux gunv kouv jienv mingh, gunv zoux gunv mau jienv mingh loh, mv maaih qaqv, yangh mv duqv jauv aqv, dongh tor huox naaic. Naaic tor huox hieh haic, ninh gengh se longc qaqv nyei. Nzuonx gau aeqv, mv dauh maaz nyei zaux ziangh zuqc wuov mbai naaic daaih, ninh nyei zaux, ninh nyei deih naaic maiv maaih maaz-zaangv yaac caaiv gau naaic la'bieiv. Maaz-deih ziangh zuqc wuov tatv cuotv nziaamv nzengc nyei loh. Mv nzunc siangx aeqv, ziangh zuqc wuov dauh maaz caaiv mbatc piatv naaiv, njapv zuqc ndau la'bieiv naaic ziangh zuqc wuov njangx njiec naaic mingh. Jiex mv duqv sin aqv, hnangv nor ken ken mv duqv jiez sin, haeqv haeqv mv duqv mv dauh maaz jiez sin. Dauh ong njiec daaih mangc aeqv, dauh nouh gauh dorn ceix daaih gorngv, Ong aah, naaiv mv siau nyei mv dauh maaz naaiv, haeqv mv duqv jiez sin nyei. Dauh ong gorngv, Wuov zoux naaiv hnangv nor laeh? Dauh nouh gauh dorn ninh gorngv, Aav, ong aah, gorngv ong meih mv muangx, maaz-zaangv ding ndutv mingh, meih yaac mv tengx ninh mbiev ding. Nzuonx gau naaic maaih zaangv daaih nduqv nzengc aqv, ninh nyei zaux cingx daaih naaic caaiv la'bieiv caaiv gau ninh nyei deih taapv nzengc aqv, ninh mun daaih ninh mingh mv duqv. Ninh caaiv mbatc piatv yapv nzuonx ndau la'bieiv qangx naaic, waaiv zengc ninh nyei buoz, ninh nyei zaux aengx jangv mun. Naaic mv haih siau aqv, mv ziangx naaiv nzuonx mv duqv aqv. Mv dauh maaz nyei daaih mv nzuonx duqv nyei aqv nor. Dauh ong gouv wuov naaic lorz mienh zorc duqv nyei fai se, mv dauh dorn gorngv nyei se lorz nor, zorc nor zorc duqv nyei. Mv baac aeqv, oix zuqc zorc nziouv cingx daaih zorc duqv mv dauh maaz longx. Mv zorc nziouv nor, dangh mv dauh maaz zungv haih daic nyei nor. Dauh ong gouv wuov naaiv hnangv nor deix tor duqv mv deix huox nzuonx maiv naaic. Huox yaac nor deix hieh aqv. Dauh dorn gorngv naaic hnangv nor zoux, ong meih daaih zuqc njiec daaih hnangv yie nor yangh jauv aqv. Oix zuqc suiv mv deix huox naaiv jiex bun meih dauh tor, longc meih dauh maaz tor, mbuo i dauh yangh jienv jauv cingx daaih nzuonx duqv hnangv hnangv nor zoux nor. Dauh ong naaic hnamv hnamv naaic gorngv, Ov, daaih zuqc hnangv naaic hnangv. Oix zuqc aeqv, nzuonx mingh cingx daaih maaih maaz lorz mienh daaih njoux mv dauh maaz, daaih zorc mv dauh maaz hnangv nor. Daaih zorqv dauh maaz an jienv naaic, cingx daaih suiv mv deix huox naaic faaux mv dauh ong gih dauh maaz naaic bun dauh tor jienv, gan jienv jauv nzuonx maah. Yaac bieqc nzuonx, dauh nouh gauv dorn yaac bieqc gorngv dauh ong, Ong aac, meih butv zoih nyei, mv baac yie gorngv meih, meih mv muangx yie. Meih naaic heuc lorz haic nyei lorqc. Ndaangc wuov yie heuc meih gorngv mbuox meih gu'nguaaic biauv naaic tong, nqaang jiex heuc meih gomv, meih mv gomv. Gunv zoux a'deix naaic ninh daaih gunv tong hlo jienv mingh hnangv. Yie gorngv mbuox meih, maaz nyei ding, maaih zaangv ding naaic ndutv mi'aqv. Heuc meih mbiev ding, meih mv mbiev. Gunv mingh naaic ding gunv ndutv camv. Zoux gau naaic maaih zaangv ndutv meih, maaz cingx daaih zuqc ndorpc mun. Gorngv meih mv muangx ni. Naaiv mienh zunh daaih hnangv naaic hnangv, ong aac. Mbuo mienh mv baac mbuo mv dungx zoux haaix nyungc dorngc. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc nor, mbuo oix zuqc hnamv mingh huotv nzuonx daaih. Dorngc faix nyei naaic mbuo ganh zorc nziouv mingh, mbuo cingx daaih mv dorngc camv. Dorngc faix mbuo m'daaih mv lanv lih, mbuo mv jaa nziouv zorc nor, m'daaih gunv zoux gunv dorngc ndo jienv mingh. Njang hnoi lauh daaih mbuo haih dorngc domh sic aqv, ong aac. Gorngv ong meih hiuv nyei fai mv hiuv nor. Dauh ong ninh se daaih gorngv, Uv, laengz zingh dorn aac. Meih yietc dauh mv nyei nouh gauh hnangv mv baac meih nyei hnyouv gengh gaux nyei. Ih nzunc naaiv meih gorngv buoqv waac naaiv yie hnamv duqv tong nyei loh. Meih gorngv nyei waac se gengh se zeiz nyei. Naaiv jaax-nziouv yie muangx meih nor, mv haih zuqc hnangv naaic nyei, mv haih zuqc hnangv naaiv kouv nyei. Gengh laengz zingh dorn meih camv aqv nor. O, yiem naaic daaih ninh daaih mv gamh gorngv yietc deix ninh dauh nouh gauh dorn yaac loh dauh ong naaic. Yiem naaic daaih se ninh yaac m'daaih mingh haaix ndau zoux za'eix, ninh yaac heuc m'dauh dorn gan jienv ninh mingh. Haaix nyungc aeqv, zoux haaix nyungc ninh zungv oix naaic jienv m'dauh dorn nyei waac. M'dauh dorn gorngv daaih ninh muangx haiz zeiz, zoux duqv nor ninh cingx zoux hnangv. Naaiv hitv naaiv ninh se daaih mv zoux kuei m'dauh dorn aqv. Ninh haiz m'dauh dorn naaiv mienh guai mienh. Dauh dorn nyei maengc naaic ninh ziqc duqv yiem longx nyei. Yiem naaic daaih ninh mbuo mingh hei mingh tor huox nyungc horngc. Haaix zanc ninh dauh oix mbungh dauh maaz nor bun m'dauh dorn ganh gih. Tor huox nyei maaz se maaih tor huox nyei maaz. Maaih la'buo gih nyei maaz naaic la'buo daaih mbungh ziangx, mbungh ziangx maaz bun m'dauh dorn gih aqv. Mv hnangv ndaangc wuov mingh haaix ndau zungv oix yaac m'dauh dorn yangh jauv. Yiem biauv zoux haaix nyungc naaic, maaih haaix nyungc jienv naaic ninh daaih oix naaic jienv m'dauh dorn. M'dauh dorn yaac heuc gaux nyei. Dauh ong naaic haaix nyungc ninh daaih mangc daaih haaix nyungc zoux duqv nor ninh daaih gorngv se zoux duqv. Haaix nyungc zoux mv duqv naaic ninh daaih gorngv zoux mv duqv. Mv dauh ong muangx nzengc aqv. Yietc kang ziex kang yaac mv dauh dorn gorngv daaih nyei waac yaac zien nyei. Dauh ong naaic ninh daaih siev mv duqv mv bun mv dauh dorn hitv nyei loh. Siev mv duqv bun mv dauh dorn nzuonx aqv. Gunv zoux lauh aqv, ninh yaac daaih gunv jaa jienv nyaanh camv nyei bun mv dauh dorn. Naaic ninh mbuo nyei gong-buon nyaanh naaic. Ndaangc wuov ninh bun zoux zoqc nor horqc sic daaih hnangv ndau mienh nor baengh baengh hnangv. Gunv zoux aqv, ninh yaac bun gauh camv jienv mingh. Horqc duqv zuqc nyei hnangv, ninh hnamv hnangv naaic. Weic mv dauh dorn naaiv yaac sic gorngv tengx ninh zoux nouh gauh, mv baac yaac aengx yietc sic tengx heuc ninh. Mv dauh ong naaiv yiem naaiv daaih ninh muangx jienv mv dauh dorn nyei waac. Ninh yiem biauv fai se mingh zoux seix eix naaic, zoux haaix nyungc zunv daaih benx haaix nyungc ov, mv nangc maaih waaic. Zoux seix eix yaac daaih zorc duqv zinh nyaanh camv nyei. Yiem naaic mv dauh dorn jauv jienv ninh daaih, mv dauh dorn yaac zungv duqv kuh yiem, mv dauh ong zungv duqv kuh yiem. Lomh nzoih daaih zorc duqv zinh nyaanh camv, mv dauh dorn nyei gong-buon nyaanh zungv daaih duqv camv. Daaih hnangv naaic daaih yiem jienv njien-youh baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih muoz-doic tengx jienv muangx gouv oc. Mbuo mienh muoz dauh dauh zungv aengx yiem longx baengh orn.